amarwaire buna asthma, arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru, fibroids w'umubiri, amarwaire y'erisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia n'ayandi mange. Imashini cheito gochigo kurigere chioka nduto gokoereza buno rwarete watatebina igabu nabo timkorara gabu ngoigunde bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora omurwaire oyo atakire gokora massage ntubwate ebitanda bya massage ntubwate abanyagitari bagokora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta w'indigitali yo Dr. Joel Omayio ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo nkokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonzi nebintu byogokorera chigosori. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Mwancho muligereria bwigeta seni kia Ndizi TV nandi twekirensa ya bene elia bange mwaganyerete mukuna kuburia ngai wono magani bweri tukare nkayo magani bwense ye igare kerato gukwanira na kumurikira mangana yobo chenu gusa mangana ya afya litikolia rero nigonga nititura kwanira igoro yemete yekegusi ntwa bata magani engakigete igaga chaga kwanira kulinda sengincho yokobole nandi mwaboli mara mange ngasengincho bona bantabange mwoncho keira Amariogo Yemete andi nakikiagarire twaretiro munyagitari omunyene osomera tamangana yo asoboime obwate bake PhD ngochiare gontebya sekeke kerebusio egera tunyare gusanga mange igoro yobotumeki nobokorari bwa Amariogo Yemete asenchira yobwikirano igo Ndizi TV gendera gutubwatia na gutonyora gwitira asenchira yemitandao genda galia Facebook Ndizi TV News no tulebono iga live genda galia YouTube Ndizi TV News no tuli live nekero gwikiregaria subscribe share comment egera tunyale ko batoko sanga obyubuiga ase obwamo nyoko bwata ibolyo comment ende onsi igoro yamangana Yemete yekegusi iyo gendrete gokonya bagusia bange Kenya ngima nabokolika okubulia kwao gochase daktari oikirega ase studio egera chigukuiraneria ekerto gendrete ningambo ninkwana yelitikolia rero ase kagiense ya munenusu erebosio igonta togosorie asoboime nyoko bwato mwana moke abangina amona bagaka echine chinga kicheno chogotegerera na kumanya mange igoro ya Amariogo Yemete igo karibu sana kurubono iga goika omwalio daktari karibu sana sister. Yes madam Montita. Sekwaro mbiyabale kabisa enjerambu yere ko rawo enjerere uya kabisa ndo manyete gusibunere gusiye itengia
Nasai gatwete bisio imbura ya ture mambia rero bono ntubwati kitoko komuli nendo mwete sikali bona unole mana uraito manyaka gasoka bali buya bono yani sakia imbure gotwa yani gusioma ete gusine si umwana so asinarumbiere twabokire buya nande ngegenete nabaligere baito nabaro babokire buya bono karibu sana bono ningani oratebi mwanchu muligereria ngoyo tornerega igase studio yogo chigotosomia mange na gotosemia igoro yama Yemete yekegusi Amariogo yekegusi kegima egere bamanya korolitanganie karatogenderete muntu na chaso nyumba ko mate yayo daktari fulani wa fulani orase studio ya Ndizi mbia mono sana umuligereria Ndizi TV asimambia lero oyole bosi waino okwana na inwe igakoro ku daktari Omayio na daktari Omayio igakoro ase enyagitari ya Tenesia Support Center. Tenesia Support Center ni enyagitari na ndi ne company ne kabisa asorogongo rwaitu Afrika ya moja igutoka umuchibosongo. Tenesia Support Center ne center ni enyagitari na ndi ne company. So ebugoletie bintu bitatu asobwamo. Nkwenda tuli gabo daktari nataka mwanchu muligeria manyeri etatu na sokorwa enka yao sensemo ya sokorwa egera tumenye guchake nkwana aso muligeria Ndizi TV Dr. Omayio igakorwa asensemo ya Wasamaru aso county ya Nyamira igari ase constituency ya West Mugirango aso mojibu mwaka Saburoni Omayio no mwongina Monica Nyabeta nigare omwana okabere uchi omuiso ase bali bamanyeto mojibu Omayio no bwata abana bange so tindagiti kwenda umbalinga we bono aya mbia mono sana mwanchu muligeli go tuli na Dr. Omayio korwa Tenacious Herbal Clinic okorukuru Busamaro maito Busamaro nabantu banchite ndagira ogote akiri natebera nimbura getwetega gusiga sinese omwana tulinjara ego ya not complain bono nere tuli nere igase studio egera turasanga mange igoro ya Yemete yekegusi bono daktari Omayio toire ya mase mo na igule kogo togia Tenacious Herbal Center mono kirage ntebya ngo nga nkikirikia asenye gitare ya Tenacious Herbal Center kiragere nche sarundi tango kura korugaiga togende na embaka Tenacious Herbal Center. Tenacious Herbal Center ninye gitari ekobwenia gwetera asenjira Yemete yani asenjira ndito kurukana alternative medicine ekero waitana nire chinyagitari ao ekera muruira guchandire miaka kata aibona ekirenga kia gosasoka atigaire no gosioka se enyagitari ya Tenacious Herbal Center na Tenacious Herbal Center ni enyagitari ya kisasa lakini egotumia Amariogo Yemete asenjirende daktari ekarari gosibwao iga koreto bosomi gosiga koreto botuki yani asenjende wote no kwende sukuru kwara soma litangani na Herbal medicine ningi ekaro kwa manyire Emeteye ingie gukora aso mubiri bw'omuntu kwa manye konyorana ebintu mbiro bibolete ase chinche amajirjinde tokorokana conventional medicine yani aso bunyagitari buli bwa kawaida lakini bigotoka ase Amariogo gose asemete bona ekere Emeteye gose Amariogo ayakurusi kurwa asemete agoso aso mubero ito igakobwate si umubere kurwana no burwaire igasenjere ndetari aroka tari kurwana burwaire lakini yakobwate si umubere byabwaterana no mubere byarwari omubero gose burwaire buri boraso mubero so ekero kurwari guna Amariogo ne Amariogo arosiri kurwa asemete igago kubwenia bwango kobwa gose igago kubweni pi ani akoro burwaire buri boraso ikiagera aro akwenda komo no mubiri baka kwa bwena so ekero gocha Tenacious namuna natie kote ya Tenacious ne center ni nyagitari na ndi ne company so Tenacious ne center igusangiriria Amariogo OCP aliare akorire yani asenjire ndakorire ubutuki achinse monye chinse umaito daktari tasomere tikenyoka asomete boindi bunabone gomete ngendete PhD ane asa Harvard University so chinse mochisi ko OCP njibwata Amariogo aliji akorire ubutuki yeke gusia sobo onye boindi ke gusia sobo njibwata Amariogo ali onye nguru China
bwana jibwata ya so bonye nguru Pakistan yani esengima kirense ne bwato butuki wemete yabo so tenesia sibune center ndutu abekirega center asitugo sangelia muri ga yonsi pikuru chinse monye chinse twabekaga indu tumanyete buna ndiriri gokoraki kurunsegete twalibekaga bono tenesia sibune nyagitari ya karwachire ndubwata lichiko lito linene kapisa ligote bana utarachaka kurwaligu ayi utaracha na maelezo na mbwati chifile na idrinya gitari ugocha wekaranza gwakira twakobeka ase machine neji machine tubwate echigutumia technology ya kisasa yani tokorokana RM yani wikanda budaktari yes ndocho wandanganira ake lakini ndocho enyagitari ye center wono alafu igo tuliaye bweka tali bweka gokoriga ase center ya tenacious herbal center tenacious ne bwata abantu abange ndubwata abanyagitari bande ndubwate chinasi ndubwate kiromonde tenacious ne nyagitari ingima andi buna natie koteba ne nyagitari ne kamba ne kerere kamba ni nkorosira mariogo so tenacious nkorosira mariogo ngogorera mariogo kurusiko ye jinsi andi nkubweniere asenjire twate abantu alternative medicine yani tutari gutumia mariogo wono alafu mariogo aya igamokorosi mwancheire ne kyombekerike ekoligereria nga amariogo aya naisanirete gweta andi nama yaso butumikibwa afya ya mwanyabantu tenacious herbal center ekere bwata mariogo akokoreiro tabiti ekaera ancheire kurwa ase kyombekerige gotibitisa ibintu bigotumeka na mwanyabantu ikurukana caps na tenacious herbal center ekera mariogo aya tokurusinse mojisika ali tokurusiko taliko nyara wika Kenya onye tarahitigwo atibitisu ne chirigariti yani institution chitakire kumanyana mariogo ago ebipimo bya mariogo aya na ikeranete kwa kolegasi asichinse moja Kenya na tenacious herbal center na nyagitari ne nyagitari yanchiranire Kenya ngima that's why twakorete igente gitanga tokorana okoyerigora yani igaikirana igatwara documents yonse siko yero Kenya gitari center yes igone ancheire antombana gukuminga tenacious herbal center ye ne ancheire gose abanyagitari bakora ibintu byabo kienyeji ya gogocho konyora nyagitari ibekire asarabu ikiranete yanchiranire no ndibwensurani no ne account ya bosongo obolina ndete kwenda tenacious bagote ya intuma itini nyagitari kuwene mete gotoka chisemo chacho nguchore gototaigo chimotu asinyagitari ye gotoka kurende daktari abana bande kibawukina kero umuntu ngutwara rendoto nchentete ko be surgeon nchentete ko bo munyagitari bwe nkoro nchentete ko bo munyagitari ugentuki aya ko gukina eyunera ndoto yo yarenge ngenche Dr. Omayio intagete gucha kushugulikira mangana yemete yekegusi gose kwegete katika bera okararigerio karoranga osinege nduti gya koberete kwali konyo mariogo tikwabwe no karoranga tigabono nkore iganje bweka gose ni nyoro ni ngikirani gose nyora mariogo yikegusi na inchenkonya abantu bane umanyete bagote abana umochinga yani umuntu umuribwe kanero tari gochenje birengere byaye nane ndoto so ekarongo kina ndomoke bintu mbiri byari ko ngentaisi yari nari ku dreamuna ngakingo cyo kina na njembo umuntu bwestima narosi burabu bwoko materi konya estima teracha ibyo byenge bike bikokorere birobu atambe so ekarondo moke gutira nengara tinjembo umuntu bwestima electrical engineer lakini ekarongo nyogutira munango nyogoika ngatanganyorana ekarona amachwiro mayete dream ni gochi yaba karukwa bero umuntu amunene kwamanya kurigerina bone karabantu baito bachandika iga ikeke toko bakonya ngakibona maruira agotebana maruira achiro matari ngama katari kubwena lakini ngonyo ya kumelina ngakia maruira yango koranyore solution yaye ikamanya ko nge dream ikamanya ko nge birengereri byokogania koba umunyagitari buko bwenya wetera senjiri ngao wetani ya nyagitari y'abantu basinyire yes wetani yegesongo ekaruna jagete ko nyara kumanyana amaruire nara akuri abantu bakabazira batari kubwena asinginjo yaki amariogo abotayo asinyagitari yes tubaja kuri solution daktari abantu abange kwanda bari sinyagitari monto likeru agakan monto likeru chinyagitari au bantu batumekire chibasa chinyinge lakini babwato muchandoli the same mariogo nkonyubari lakini muchando yoko na kuirorera lakini karoto gochase amariogo yekegusi yemoko ena na gose tenacious herbal center konyoro monto chiro nyure asige kegeke omonto ochenjiri nande kero kendo bwenire forever nsiri kieye erase emete yekegusi kobwa amariogo ya nyagitari ekarto kwanira amariogo anyagitari
igo akorokuna drugs amariogo aya igagoita ubunyama yani cells cy'umubiri gete egere chinde kibwene tari kubwate simubiri kubwena asenjere ndekarago ikaso umubiri ale synthetic yani aromonyene atete kurwana yoka n'uburuire buri borasa umubiri igo ikaite kiseri gete cy'umubiri kikibweka ine cy'uburuire buria egere umanye kubwena ali asikwarwarite yani arikana gwatu ari gende tukorokana side effects so ekartu kwanarana side effects igo tukwana ekaru kiseri cyakwa cyarenge important yaso umubiri lakini asinge gwachita inke egere gikinde kibwene kwanyora gwatu ari umucyando gete umutwore gwati kwanyure kwanyose nende ukoromose kwa electricity igire side effects kigo cya samarwegire amariogo ayande tukurukanya gitari ekartu kwa Amariogo Yemete igakubwate cio mubero aratari kwenda kurwani urwire direct igakubwate cio mubero so asenjire ndi gakwenda akonyo mubero wa identify usikurigirina ngayo muchando yore nasigite kwamanya konyoa Amariogo Yemete akwenda kubwate cio mubero egero ruane n'uburwire buri paka okore kipako kore so twamanya batebana Amariogo Yemete igabwate minimum yani side effect cya ekire chinke kulingana na ali andi ikiagara tari goita cells ndionse igago konyo mubiro igakubwate cio mubiro umanye kurwana umaye mubiro muno tongire naturally bwerwani ore osinkurwani ore amarweirande na haro kurwani uka abwa lakini ali asinyire ekokotoko yo menta ni chinguru kurwase Amariogo yaro sirkurwase mete egero rwana obwa so ekero gocha gitari atenesi asikurwali guru Yemete igo tugocha tubwate cio mubiro turwani burwere buri konyara bwasinyire lakini ekero ko henda gitari igo ko henda egwiriogo riruani umubiro muno bono gwigisambekia ekaro kwa nyagitari bwatu muchando usino yo pressure igo ko eguchintetere chiko chikuira ni presence jirgo konya mubiro o stabilize pressure lakini ekaro gocha tenesias ego tukurigirira inkieke ekosie ya pressure niriri twamenya ko eliogo igo chikomeki umubiro o levelize onye pressure yawe yaje tasingi ya stress toira ni birengere birinse onye yaje tasingi yechi amafutara manga asemeki gatija twamenya ko eliogo ligo chikuita mekiri kuigole mekieli akere pressure ya kole amanyinga tare asobiasa nini ekero bwatu muchano muno bono igwe sukari ko nyagitari oko uchinde tere chikoira ni sukari ekero wocha tenesias egotogo ko iliogo ligo chikogera asinge ncho osine ndagere tergo seka byo sine sudinie tergo gutara so mubiro bya osine pangirisi bwatu muchando bono ntutogo ko iliogo ligo chikokonya epangirisi yao ose oro imorruao okore roro sinsulinire nav egere neutralize indagere yao bya bono igo asubwengentu ekarokocha Amariogo Yemete igakubwate cio mubiro egero bwene urwane no burwire obwene na ndo tigare ebimo byao bire buya kendi yose tabwati kebwate muchando kabisa igo bono nakwo batebanga Amariogo Yekebusi gose Yemete nigarama yakigima gekorenganwa na Amariogo nyagitari igo no bodakari amineti usina ngainere ase muna minute na ekero gutumia Amariogo Yemete mwete choice mwanya bantu gutwara ekero gutumia Amariogo Yemete igago okonya kubwate cio mubiro kubwena ekero gutumia Amariogo nyagitari igago enda guitechi abonyamasi gete bwo mubiro egero ubonde bubwene igo byonsi Amariogo yabiri gago swaso mubiro kubwene lakini aya nabwate side effect asinge njago guitachi cells gete egere chibwene na aya tabwate side effect asinge njako swate cio mubiro egero bwene bona yo choran okoenda obwati okonye bwango asinge nji side effect osoko enda Amariogo atenesias egera bwate cio mubiro obwene asubuya otigare munore yes daktari timanye tinga Amariogo Yemete mokoros kurwase emete yoka usicindagera nchirororo mukuburukania Amariogo yiga eliogo lya manyakoba buya omanyete karto kwana igoro Yemete na chindagira tafauti teyo ikiara byose piaso mundu bwege songo bikoro kuna plants bone karwe kire enjiririo teto bongo bo consume osebolie igento kirio kuria na kieko garote bena eline iliogo Yemete na eline ndagira ingingo tebera boigo muno bono totebe lipera ni ndagira lakini no mote turusie melie lipera ndiri ndagira tiri ndagira lakini ekaro kwaero siria abeire liogo likurwa somote bono ekero muno bono gutumia tuli chintetere chi avocado korosie liogo abo korosie liogo kurwa chintetere chi avocado ubweni osine sukari
lakini avocado nyene ni ndagira lakini ekaro kwaro siriki ntetare chiri kwaro siri chemical ke irioko lirire imeriko gero bwene ya bemete so emete ni ndagira tofauti te itafauti nayo gote yo bongo bwaona bono ntete kuri avocado ni ndagira kusente ite kurusia ntetare ya avocado ni irioko yes asante sana daktari asoko gendera gutubika burunge iguru yobotumeki no bokoreri Amariogo Yemete yekigusi yaito kwegure amange igoro ya mangana yega na ndento genderete no bwato kuburia ose comment igoro ye nkwana yelitukuria rero na bongo tumekerengererio wetera namba SMS eyera TV yao wego mnyoka senso moyo mitandao Ndizi TV News weke comment yao galia Facebook amo na YouTube na bogo chat ya live Ndizi TV News asengenjo no tole togendete kuno gusange nkwana yenge nchenene ase omorobelio obono goso omorobelio bwelituko lia rero daktari karo tokwenda nyagitari ali nkonyorore ebirengo mbiro ngutumika bali chi machine una MRI batumeka chi CT scan batumeka watu muwache okorero go X-rays chi biopsy bintu bunebyo igo kwamanya kwegena nga inkikere bobe asomo beroneme bona igate nashia sekero nachire kero kende machine kechi mugutumeka mwama korore bimo byaime mwaraso muchandole mwachaka kurubu gwene ekero okwenda nyagitari egobo bwate kere machine ebwate ekiego pima yani asenjere ndi machine kiri nyagitari ekiri simplified lakini ase technology yabona iga ndubwate egento tokorokana resonance magnetic resonance magnetic resonance nekero buno bono gwate ba MRI actually MRI gutumia technology ya magnetic resonance itafauti ikoreta image so magnetic resonance and imaging inere MRI ndio tugutumia magnetic resonance and analyzation so ni MRA igo asenjerende MRI nero technology yabono iga erinyagitari na ndu tanasiasi asingi ndu tutayete kwanalyze umubiri umugima torore ingike bwato muchando ngaye kosi yerwerete ndu tugutumia magnetic resonance and analyzation yani to kwanalyze umubiri umugima so ndu karogo chalia ego tutayete kurigiria umubiri umugima tutayete otorese na rero nara iru mutungu ngachuri ngama nini ya libera mbwate ya inegasi ito asingi technology no yatukiria abu eko tukwana raisyo mubiro mugima ama wote ne liseri yao ngukwe yagiore asingi libwate yarachi omugongo yo no bwato muchando asingi njo bwate ita I needed disk ose bwato muchando tokorokana pon spa ose muchando liororo asingi njo yaki asingi njo technology to gutumia na kekora ndu tutagitio chira file tutayituje na history yao tutayiturigirio mubere bunore currently because na boto kunyara kuyurigereri torore state yori muno kara stego muchando kyobwate eka tuchakira buchibusi tutendi go dig about the past because the past ya erire ntoko change mana tege ndukia kora taigor to change bono tutagete bono iga na bono iga tugutumia technology ya kisasa igoro kuna MRA na nyagitari batumia MRI so amangana ali bune scan X-ray bia kabeiro kurukare lakini umetere test ne MRI so isa magnetic resonance imejano nere gotwara egotoka asi magnetic resonance ndubwate strong magnetic resonance na hande ndubwate weak magnetic resonance so ekero bwate myakemeke ndutayite ko expose asi magnetic resonance ni nene mono ikiara ngo cyo gutwara mate ngo pima turali kupima turi baka radiation yani na kikwa very exposed murayo ko basibijeji imaito kurwana ngo chingwana tule nda ko radiation yawo ngaki kironya keri igoro ngoti yuri emyonge menge asinge njo yaki ekerore igoro ekerwa radiation ya eri igoro tutakiri na ndo exposed to more radiation kono tugutumia weaker magnetic resonance ya erenkake iwasitenesi asigari ndubwate chi machine chikwana raisyo mubero mugema chiarro muchandonga yole na keko yaratote abana ahito baso chandika koeresa ngakiwete tutwe kanto nyare ko koeresa buno mubero ubwato muchando kiara ntorore aso muchando chakire utaraba monene asoro monene na asore utaite uchigwetania uraba seko koletero muchando monene igo machine ya ino ya MRA nigego pima at once yarora kiregento tubwatinga wane chego pimega okogoro nando choira ne chego pimenda igego pima overall
ego kora analysis yo mobile mate once so ekaro ya kolire ya process yoka then tuachaka gotebina igasu mutu you know magnetic ekumnyoka so mobile very fast so within a fraction of 5 minutes emunyoka to mobile omugima ichage to process report yao so twamanya gotebina ga okugoroko kwao ngubwate igentu tukuruka nefango eye irasi bichara byao bona aitubwatinsa chikonya koeresa mono na kiwatu muchandunga tutaragenda side effect ya ye machine yo ino kero kende muntu ndebwensio ogochopimeru machine yo kara nabora nyoro muswati naro musigo mungina naro mogotukigima mwana naro moke ngaki mo gopima bono gose no ndebwensi nabagosoa te moletera side effect ndeyons una natika goteba tubwate weak na strong ekero tuligereti na no exposed ekero tuligereti ni miaka ya onemeke ego tukobeka ona weaker magnetic ekero tuligereti na you are strong enough though strength nenke sana because radiation yego change nenke sana be difference nenke sana lakini noba kuri musigo noba kuri mwana moke though ndurgo opima abana bali piro 10 years because ya immunity yabo manyite ko wake tofauti so njira nere to gukobeka ege twako analyze kulingana na weakness yao ikiara abantu barokonya bali weak bali anemic ekerura anemic tutakiri ko exposed more na radiation because you become more weak bona ndubwate njira to ko analyze twakobekera ere weak ko ere strong but side effect chiro rase machine eri echire minimal yes because ndurgo ko expose the whole body to the machine to expose a certain part of the body to tumio kabako na to tumio na mato to tumio na magoro ko expose as long as the magnetic enters your body a process yekore irane erete report yeah how long you go take na chirengo mpimore ne machine for how long montrabara kuminga inkwenda nchikobera litukoligi me machine yume gose ege kakinga nina kie okoira gopimo mondo priority ekoewa asomurwaire ando manyite buna ngoteba principles cia tenesias ndubwati ukowayereri na bono wachire abandi bali skabange ya eboka mapema ikiara gwiguruvyo at the time machine ya gutuminga chiteka chinke within duration ya 20 minutes twapimire weights yao aitikirigento twakorire paka twako expose ase anemare machine lakini bona asumu chando kobera ose asitisa chiuchi kobera chinyinge nogo ko analyze ryo mubiro report yiringi mago kwa yo mubiro nere go take quite some time na biko ira around 30 minutes because I have to explain to you inki kenanyora somo biro ikenege ko rechisa chinyinga lakini machine koleta matiwa ayo nzipi ego ira less 20 minutes yes. 20 minutes mwancho muligereria mangana mayakigima korwa asenya gitari ya Tenacious Herbal Center erege gasomo cyobosongo daktari ngucyari watatainga yego toka gusinya nandonye kuyeganeti ekora nimeta bange bono bali moigure amangana yega asentunde ntangani amuranya gutaka kumanyanga nkai gusinya gitari yego toka ndocho munyagitari mbi yakobeka mangana aya na inchi mnyoke gucio ndara tema Amariogo yega yekigusi gendra kuri karibo ryao ndocho mwachakire kubolya mabolyo byakigima amo nabande magandata kubwati murubulyo yoiga gwetera senchira ye mitandao asante sana mucho korosule oyogandata kuligereria gwetera senchira ya Facebook daktari naregaiga okobolya a morning do you give medicine for adrenal insufficiency and hormonal imbalance yakorokwa Joan Iswali enerigia sana adrenal insufficiency na hormonal imbalance Inkuntu bwata Amariogo hormonal imbalance na ikarachio monisia gose abarendi bo mubiro bata balanced ase bali batamanyiti umanyita na barakumina hormonal imbalance muruirikyo na adrenal nere ko release cortisols gose anti-stress hormones so mono kobera se kidney gose go produce gland si kobera se kidney so chigo sense chiate abane birengereri karubya buchiri gose kwarengereri ndu gitari goja mono yama gose so ekaro konyora abantu bakubabwako gose bagostuka gose bakugechwa paka bani bali bakugechwa mayete paka bagunse yani muno kwa mugechiga mono chiteka birisa to ugure so chiro off lakini asinya gitari ya Tenacious Herbal Center ekaro goigira ritanga nitokurarigereri no grand chao no chitogo cheke mono twararana ngakichigo ngichigo produce njire woki jire strong twamanya ko kwa Amariogo igo mono balance Amariogo ai na koreteki naro yes asante sana Joan igo kwa igure nkorubara Amariogo ayo
adrenal insufficiency na immuno imbalance oyunjani boli elio. Daktari garatogende gusuka guchebosyo amarioga ino yekigusi nigari mainly y'abantu abanene gusina y'abana ngutokare onsi igaguchandikira kiro omuntu ekarto kwa na amarioga yekigusi na ndibura nati koteba tenesia sine center center yebuguritia amarioga onsi ya morwire onsi ya bantu bonsi yani asinjiri nena yoko rindirio onsi utagete no kurinyora ase center ekarwa ikira se center marioga yonsi no ari lakini ekarota gete konyore service yo munyagitari usia abanyagitari ba tenesias ari bono gosoa efield ende na nintete go pimu nintete go correct lakini na baye umunyeteri yo getotete go chikuri Yemete ahite gonyo gochandika anyu goteta soganda emanyana aso go toka tenesias ikia no center igosangiria marioga yonsi ribaga yotete limo nduto go correct ronsi asobwamo so yo korindiri yonsi utagete Yemete asironga asiri go kora asi gento kana ngeri na tokurara proof ni ryo geri go kora ria korera utafiti ria nyolrungo ngwakirire yamanya gochaga bono amarioga no takerio mwana no takerio muntu monne no takerio musibati oli musigo ni takerio mugaka osipino akorete kimno bono maita gaka chinga kiuneji okonyora na mangana abeire bobe aye marioga yo sipino ale astenesias hapo center yes asante sana daktari karatogandira tugusuka guchumotwe umanyete amangana y'abasubati abwasende oyo mobo igotonareta amangana aya yegesongo nyagitari gosamangana family planning abantu abange bamanyete nga igatoka nyagitari minyokari ngegusene sindani ngegusene pills ngegusene implant gichonsi ine Asetenasias Herbal Center mubwate alternative family planning y'abasubati montara achagari anyoro bokonye ase bali bamanyete Asetenasias Herbal Center intugo to wadi bogeti asingincho amangana mate njo no Kristo nduna ba Kristo ego to wadi bogeti abantu ko babanga sense ukulimiti kwao na hebwe ko manyete go amangana ya togote abana amariogo yo gotanga oro iboro ndundo bwatira kinonye kwabere ngaki entambo tara ibora kwanyorro bwate fibrosis chigo cyane te goso bwate misikali ekiriyo karioka aibone iryogo lya oli gutoka tenesia sira kinyo yanyu gotete gotanga ko ibora aibono liyenjere ngao igo montanaro mbore tingo mbore daktari mambi anyo bwate alternative family planning ingendo ronko ya ntu bantu mbaraisana naenda singi turaba Kristo basamana nyasata ete tuichorense naenda umanyeta abantu bandi batana kingonya abana bange tingoje konyara kubarinda tukuranya nda ubakeigo bwagosnyo ko ndumanye ko enda sande lakini asinchirende ntuntu bwati mariogo agutanga oroiboro ntuntu bwata mariogo asibali basnyire ko ibora akomenta oroiboro yes naro kubo okoro kwa Daniel agoteba bwakire biasara amana daktari ase studio ndo chenge nkwane yo ningia ekero nkubata akaboko kwane wokolio enda angene ndabo nigo nkuigwa bururu ine kero kende uyu no muchando bwechinyigo osenke kyo yundanire kubolia kera kubata ensemo ya yokolio yokoboko wokolio amanye Daniel narigeretie TV agasimbegete gecharakiane utoke gukubata kwiguboro utoke gukubata kwiguna nakantu kalime munaganje na ndumaite gakonyugukina gako bakanene epo spirit neroro ina obwate ntukorokana kidney stones nekero bwate kidney stones okonyona nekero gochikorarire enseme ukoiguboro so enseme yokoria kero kobatansa goso ukoiguboro gosino nekero toriko batokuguna nagantu kalime igo igento koroko mnyogoja tenesias egere turire torena na kio chi protein chia buchire chi kidney stones chia bere chinyinge gose ingi kia beire nsa ya sarikire kekogera koiguboro lakini epo spirit neroro na obwate kidney stones Ego Daniel Kweigure entokora Asetenasias Herbal Center onyore opimwe egere bamanyengo muchando norulioyo Eunice agoteba mbia mana somorobilio gasingia daktari na Sara ase studio asante sana naro kwa Divina Morakoro achinsemo cha South Mugrango agoteba mboriri daktari omuchando of fibroids ngo yobweni ale muchando fibroids omuchando fibroids na asibali batomaite fibroids ningi ni chinyama chikomera asensemo yobasubati tukurukana uterus chinyama ije karo chigo kinororo
ekaro chitabwati amachemi go save fluid ochikoro ku fibroids na nenje chikoro chibwata machemi fluid tokoro ko ovarian cyst so ekaro go ikira tenacia ciari ngupima turu arana fibroids chire go seno ovarian cyst na nento bwate riogo liae so ekaro go ikari machine itongorigereria rega inengima yani njere ndine uterus yengima yo musubati paka isiko so twarigererina iga ningi bwate ne fibroids no ovarian cyst lakini ende ayonsi kianda iliko mindirina eliogo lia fibroids na ovarian cyst ose chinse mochiri chanso ni chos picha basubati amarioga abana roro karo twarigere twarorena ingi kiareta ta fibroids ye no mono imbalance kiana bekonya kanereta ne chi infection watu wari chi nyinge bona UTI PID yani pelvic inflammation disorders karo twanyorire mechando kiroro na litogo kwa iliogi lia fibroids kiana bekonya kana wate fibroids because wate mono imbalance ndoko bwene fibroids onye ntora balance chomo ni chao kiara chiko era chi fibroids chiko ba chi nyinge chimonya maboko bonge ni multiples kubwenia ya mumu nabona oli bararusi gumba manyete ukurusia ya menene iyendenke yakina urusia ya menene iyendenke yakina so ntwe karo wikira ali twanya rumu chandore tete fibroids yeji etuku parasi umuni chao usonye ni infection twarusia twamanya go chisiri ngora maliogo naro rokonyu asirinka ni fibroids yeji paka chiara kwa babuya yes asante sana Ruth Mogotu agoteba umwana nimbate bwi myaka 2 obwate etuki embaliri muchando kiuyu bono daktari tukio mwana korra tiliko mera gose ere une tuki balire ngencho getiga omaite amadini nare akogere tuki abalira na ndo manyete karo mwana bwate tuki mbaliri igakoete sign ya mangi ya kabisa na hali mal deficiency igo egente getangani utakire gocha tenesia siari tora pimango tumanyana vitamins kiebi ne bolete biko kere tuki ya balire omaite vitamin B3 element okoroka singi na bekogara etuki balire ndiro konyora folate sae ose fossils chetuki ya usemeri asomuntu kweka gusi yetuki yaye iri week yagere tuki yabe na bantaba no maite ngubutoka bale tuki ose yabalira asinge nje ya fossils chae ose emeri eri tuki yaye rense lakini karo ikira hari twanyorena nutrients chae ose madini ayo mubere mbu yaronsi yetuki bwate muchando asemeri eri yaye kogara yakina nabo togokora ndubwata mariogo yetukia akogere tuki eri chikokora chikomera kurusi kobano nimanye tune yawe etarakine tambeiga aikwanyorire riogo tayari ayo riogo tayari kabisa daktari enkorande mara mange ekero montago teba atumeke mariogo yekigusi in excess osanya anyo kunyo mariogo lioka kero kenna bara ike nda damage some parts of the body korume eyune abantu ngo bagukwana lakini timaye nkavuga daktari tigache studio na ndinera mangana Yemete kigusi ane kianga mangana yangana no bumaye no monta isukutumeka excess mariogo Yemete yekigusi nasalie chinsemo chianda oselini gosenini bintu rero no ndago confirm ekara tuko kwana in excess kindi yonsi in excess is poison okay injakire abantu babate kunywa macha mange but don't take excessive water yani tikunywa maji aitane to kunywa 20 liters na singi water tu macha mange amange to minute na between 8 and 12 glasses ko kunywa mange mono ngosi biari pakechumbiara kurwase amanyi aina maji ikontura cha semete so ekartu go cha se Amariogo Yemete naro mocha niunywa mange naro igakoba bunesu maso mubere nabago salikinyigo nabago salirini because lini umanyete gasi ayenene ligokora so mubere no gochunjuga chemical yani amadini aliara aigoro asum akoso asomubere ikomocha nionye Amariogo ya sobonge nabago koreki nabakonyora asaliri chipats chomubere chechinyigo na Amariogo ndonsi no na yanya gitari unywa mange naro nabago sali asomubere no anyane ndagira iho naja soko confirm no ni ndagero uri nyinge nabakonyora ya saliri ikiagera Amariogo buna natika goteba ni ndagera byonsi bikorwa asemete iho kindi yonsi kiri in excess na kieko ereta kire dosage yani asu
umuntu gweke gusiuri okoereweka ibagotebana ekerengo utakire kuria nekerengo utakire kunywa nekerengo igo kindi yonsi ekero kuria kali nekerengo ekero kunywa kanyu nekerengo na kieko totana ekero gwachiri nyagitari ase expert bare abanyagitari basomete igo bamanyete na ekero umuntu abwate chikiro chingana igo mwete natana tugopima kire ekero gwate chikiro chingana igo ekero mobero uri wiki tutati extend ubwente kwa gwe dose chingana igo umanyete umuntu gwate chikiro chinsinini uri wiki uri anemic iliyo ririe abo muchando ria bwate no yomo lakini tari kwa gwe dose chirengaine no muntu uri strong asengenjo yake ubunyamasi gochinguru cy'umubiro kurwana n'uburoire ego chirensi igo gwikoye iliyo kuringana n'igipimo n'ekero wapimiru n'ikikiro cy'umubiro na ubulito chinguru cy'umubiro kurwana n'uburoire yes igo chikilo ekero wikano nyagitari ngorane ngorabekwa wapimo gose BMI ni numanyite daktari igo muntu tarango kuno gochando muntu agonyo gochando muntu agotera muntu kumwati kwenda kwanyoranga uikora abekiruga ora pimo gose pressure gose nkibukari gopima igo nga kolitari go wasti chinga gostari go kotari okora chinsa gonyo muntu anyo kwemurunga ninga kinate bano muntu ko ngati wa daktari atagete pakampime bakachikiro omaete bono tenesia sine daktari ya kisasa buno go ikari gente gitangani goika tupime height yao goika tupime weight egere tonyore BMI your body mass index yani chikiro chiao in relation to your height abandi barokonya bagotana njumete mbwa chikiro chinyingi chikiro jinga kwakora kwa mane chinyingi agotabana ondita pimete sara pimeta gande ine arabwate 70 njimbwa 75 ne ya ubutambe bwo muntu na ubugo determine chikiro ringabwene togotwara ekero wapimire chikiro chiao kwanyorera ubutambe bwao nari ukumanyana chikiro chiao nchire buya no ubutambe bwao gusore underweight umaita muntu nari uri 60 uri underweight asinge ubutambe bwao no muntu nari uri 40 lakini uri standard weight asinge ubutambe bwao igo ekero tukurigera BMI ego tukurigera lina ubutambe bwao amauga yao abwente kubugura chikiro chingana naki naboko batati lakini ubwa chikiro china ichigo isaini tubwene tikoena mono aboko ba 100 mono 100 umaita nteyo takiri gutwara chikiro 100 lakini aboko ba 100 utari chikiro chinyinge mono asinge njiyo butambe bwa igo bu mutambe obe 8 cm obe 8 feet munandanya koronde kare naba chikiro 100 tuli obesity lakini onde yo wika 8 feet igo bono ubutambe bwa ono bugo determine chikiro chao ngakibwente ko ekaro wikiri nyagitari matena siasi ni nyagitari ya kisasa wika tugupime pressure torena amanyinga ngakia gutara ku cyumubere na kuira na kurwasa umubere ekaro torena igekaro wika nyagitari asobwenge nyagitari ndi yonse neba convectional neba tenesias ibindi byose wika tubirire wika torere sukari yawo ngakire turigeli glucose yawo ngakire kandi tukubeka sema turigeli blood sugar yani iri final product ikira samanyinga ngakingana ekero tume ucha ko elio ikiara mario gande unobono chi stimulant ngitege tumuntu bwate pressure na mario gande ari stimulative na yande igare amaya boronge ga guturiza buyego igobono gwikopimwe orona ki pressure yayo onye kiri igoro netukubururu bwate gwende ko iwilio ko stimulant unobone muntu gara bwate ro libido tu basa kwa wekero bwate pressure ikiana bikonya ya stimulate pressure yao ya diro no enemekia yes mama daktari gendo gwari giriko kongo kingiringa igo muntu na chenga kabisa ari akuri geteri kiae akini onyo botambe bwaye uri gochingora eti gonyo okumi osoborenzo onyo tabwati botambe igo minute ne producer ne ngwara bunari nabondigere tigo ntakire kurigererio no botambe bwaye chikiro chiae ngake sa umete imati ugo calculate kabisa kwanyorana BMI na standard BMI ere between 18.5 na 22.9 igo karuto go calculate ko konya ya etani 22 ai kwa bero go wait tinje nako beke igo kwa be ikiare standard ineroro ai no akesa bulio kurigererio botambe bwa centimeters ni meters kurigererio calculate na weight yao onyoriri mancho murigereria nkwira na turase kekere bosyo ndocha maswali nagendrete gochaga gasobonge na bantu mbangandete kurigererio gwetera senchira ye mitandao mbia mono kirage ande mubaisa gusuka kwira na tuli na daktari egere togendere gukwana mange iguru ya Amariogo Yekigusi ekeroro chenga obujani goboro bonge kolene ngwira na turatotebi obuyobwo erebwika gendere gutubwatia Ndizi TV News na nsemo ye mitandao Facebook na baigo Ndizi TV News nsemo ya WhatsApp nsemo ya YouTube na baigo SMS namba nera abo gendere gutumoko bolia kwa ngwira na tuli ase keke kirobosyo igotobesa gusuka.
Mugusi. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika Amariogo Yemete amarwire buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochiko kuligere chioka nduto koereza buno rwarete wata tebina yiga buna boti bikorara gabungo igunde bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekara tu anyorre tu akorire to konyoro mubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Omayio ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika chuko belia mache, DVD players, chi machine chuko gingera, ebirobu biestima bichi ya ina ao. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na iseto ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na iseto isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga buriye bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri wona bintu akai no chomurubya kabisa gwichinyaro na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bango Ndizi TV news na YouTube yao Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwabo kana tohonzoja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge muna mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa antivera chikoleto chingero amuna mangana amange igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi Yaki wata bati Ndizi TV news aya soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi.
na indo mwanchu murigereria uliogenderete kubwati umurubiri bweli tukulia rero ase tuli na Dr. Joel Omayio Tenacious Herbal Center. Eyo ni nyagitari ebwato bumanyo bonene gushugurikira mang'ana mwanya bantu bagusi baito asa Amariogo Yekigusi kirigeito tali egesongo. Ogenderere gototebia mang'ana mange nande ntogenderere tento bwata chinsa tosiekererwa isiko endra kobolia liboli riao gwetera se namba ya SMS eyo era TV yao ne liboli elio goika mubolie egera tosiekererwa isiko nyako bwata kerengere kende emitandao no tulegalia Ndizi TV News ensema ya Facebook na YouTube genda galia otobwate korwaroro singinjo no tole nabo igase TV yao no tole gwetera se chi platform chonsi nyane TV yao Smart TV Digital TV no togotoka twensi mwancho murigeria daktari nandi twiranire korwase umutimoko akeronta gitenda kubolia libolio rirega iganaro kubolia nga akoro kwa Wycliffe Murwabe korwa Nyamira county ya Nyamira agotebe imboleri daktari check up eyo ose ogocheki okuba gochekia omonto kero gwikira ororo irenga iga egera tumanye ntoimoka bosa tuiketonyore ngana ndi ntugatakire bitoki bike ya tubasa gocha bosa ai Murwabe ekero Tenacious asinjo tete gukora analysis ya isaini lakini ndo mwe ndi tole cheapest chiri bubere chioka ai gwakori kirigento oikaranse te igukirete utari kohereza kindi yonsi munyagitari akohereza kotebi numutugu wati uchitorore aro turi korara buya kinguru cyao cya elire cya kairo chimato mugongo no bwato muchano yani njire ndena asomo biro omugima chioga ni chionsi pi asichiri bubere chioka ige chine chi consultation and analysis ko pamoja ikiagera nturiko kuligirira mundu nturiko muchaka kumubwenia tutaramupima ande turuji tariko twaresa bono ntwekaro consultation and analysis yeramu combined aigwe ikirega yentege tangani tukurakora no kurari eri mubiro egato muchaka mangana ndi igo bono a Wycliffe Murwabe koro Nyamira chisiringi chiri bibere chioka ekero go chekiwa alafu bakonyora umuchando uchabu mugambe usobona tari bono tukunya kugamba andi jibese kuranya tubwati chonsi ankatule njandikira Amariogo garo goikoe gochake alafu daktari na rumusani one omogongoye akandusiri yanga igankaranga ni gumwamete akweyagi akorigino ene kigwaros oire igochikweyagiria omogongoye origino ene gete oira maegari bono mogongo mwamire ncheregete nere no muntu murabuka bisore muchando igora abe korume ase bimo byomobere goseki bono ninki omanyete yente gitangani ekera kweyagi okweyagi okwakweyagi oine sign ya arachi so nara allergic to something yani gento ngereke ko marriage eita na bera abene chianga ko beka chia gotoni chitari ko igwana ose sirik ose asakorara ose sabuni ya wesibiri gento ngereke ko allergy skin ya yagero twali byagase binge onye birasa muri yoka lakini naende karobia gasebia so ireme etoke korume ne bwate fluid naro nabiko nyarikana bweyagi sana lakini mononye lisangweli bweyagi pakali ya mwamire okumwamoko na bokora abasalsalt yokweyagia bigozo ni gakweyagi mono pakoliye kareba yote abokoliye kemba usigete na bokonya kyare trenjali nyore bwalire bweyagi paka onyarukire uso mwamire na bera nyarikana skini ya ne bwata mafuta mange so ali samo skini ya mafuta kara ichoire tokoro na oily skin ndi mafuta ali gutaka osoka asoka bune pimbo na ndira biko nyarikana omanyinga na machavu ali na biko nyarikana yeyagi lakini kara manyinga yara machavu mwe tari ko yegi asama na bira nyarikana yagi umubiro mu osipaka makoko so ekero bwe yagiri go sama mafuta yago siko kurume ali ase mafuta yago sokere etoke no akuyagi mono akutoka ni arukire na kara ni arukire na bagutoka utwara gantu bunaga dark spot go ubu mwamuge toro lakini genteka ne kia keini kanene kia manganai ni arachi so na bwende ko manyana arachi kie musumbwe tonye ta ko nyara go identify Tenacious no tubwate machine ko mo identify re motena muchando yo o igotakire kwa void kintu kitenda daktari watebere karo kende na boko nyoranga manyinga yo monto achabukire ngige kwirira manyinga ya chabuke na ndenchira kimago konya bona abamayaba nomo ekera manyinga ya mwanya banta achafukire usabira machafu na biko nyarikana achafuke asinge nju yokori chindagera chimbe
na biko nyari kana chafuka sindu watumire chemical chinyinge yani asinjire ndogo chafuka kwa manyinga is because of our lifestyle nekera manyinga ya chafukire kiro muntu nabo atenjira ko react na bago chafuka tware chi pimples yani akini ubwate bitono kirasi na bago chafuka otware ntogoroka na abscess na bago chafuka otware ntogoroka poils ekaro kwa na abscess ne binyaborro yonsi na bikoro ko poils so biareta maira so ekaro biaretira maira kwa joro wachakiri kuyegi kwanya wachakiri wati kubiateka biarosia asibi ntogoroka na dark spot so ko konyoro ubwate manyinga yani ko konyoro ngonyo kwa korosio le bintu ne binyaborro ebitono ebinge no ine sign ya mona manyinga achafukire ko konyora ekero gurire risangulia o because ekaro manyinga achafukire isangulia ona ririkoro kisika konyora ya beri wiki na konyora ya susani na konyora ya twade lingos na konyora risangulia o yabe yareka ni munoro mogotu andu bagatana okwa ingikono kya kwatiriga yani na bikonya kono koreka munoro arite mna basibati ndio konya ari tukia chakire ko bitoko ko mutu akakamba basaja baro konya no ni tukia chakire koraba abandu baro konya ora na singe njamanyinga ya beira machafu kwa beri week mna wana mocha ni asu ebi bacteria ime achafu kasinge njia infections mune bacteria okonya ora wachakire ko ba week yani asinjire ndo koreka no ngo murweire yani turkwenya konya ora koreka ekera manyinga achafukire ihota ki na bokonya gwatwari manyiri binate lakini ntokora ayi turiko konyo chandikana na kina akole manyinga achafukire ayi goja tenesi astupime tonyo manyinga achafukire na ndi bwate e blood purifier yani gosibia manyinga secrensa yes asante sana daktari na araigo kubolia nga are they able to cure a person whose lungs were affected with COVID-19 lungs ekarji are affected depending neke wango chiaba affected ikiara nduwata Amariogo Yemete agosibia respiratory system ngima nduwata Amariogo Yemete agosibi chi bronchial tubes nduwata Amariogo Yemete agosibira lungs ko agostimulate lungs gose akoimprove lungs breathing yawe yabengia nduwata Amariogo paka no mbone karo konyora bandu bali nabona babwata asima ne tabano yo 2019 bandu bali bakoyana kwabo COVID-19 yes nabeko ba COVID-19 nabeko bateba COVID-19 ebe bronchitis ebe asthma ebe allergies cyanosis ibindi byose nabo bigo affect lungs chao njiko toko yana buya nduwata Amariogo karo kwanyure akoigura maali yao amusembe obuya igonjere nduwata Riogo liko boost kulingana gosiguikera neke gwango keri amao asarigete akaika nabandu barokonya amao basarigete asingi njiyo kunywa sigara osamario kia manga mwete nabo kobe chikoni rio Amariogo ali chikoni aba mange pakasariria igo bandu balo maitena umuntu kunywa sigara bwekanera amago sarika yaye ko hore exposed to Riogo kiri nyinge na ni chivumbi chinyinge abakonya chiasariria amao bone ntokora tanesi asitubwate solution yogo sibia amao daktari kero kende abantu mbaro tutaganye torware gosenyigu bobe manye gocha tenacious kurigirirwa ndagani ndarigirirwa ose chinyigo cyane mbu yakire aliniria nembu yarire ningi chenkorerwe ogopimo kwekero ntete kure manyanga inche bintu byane byandambu yande titarira simanganya nganche nyigu bobe manye gocha Sara untita abantu bakolenge linje kabireyo nabantu abangaini nanne keko arabasungo tinsa chinde batubwete ikihara babatana usiposiva ufa utajenga ukuta yani ndirina tikakuganyurware pakubu kuli kujinya gitari umanyi kuchikupima injuma pema because technology ya ajire no era tenacious igupima yago teina inyigo ya ombuyere maite kale buyago tembuyere so tubwere ndikutwara wasi ayinjumu no lingo tare gukene yonse ikihagara aliya somo chando uchikobana utawatina inyige yawe yachake gutwara usebi uric acid yatake kobe nyingi ekero yetika mapema utigoli chibiribiri ma spices na wajiko sari kinini yao ekero yani tugutanga mapema ikiana utu wade besi mapema asinge njomo chando lini lia ondite tukutwara mu chando yo gendo tike gento gete asinge nchenkore yaite tuchikoreka nango sukumere mono era asigukina gendo igole mikie yake ara cholesterol yabiri nyingi emigwatwara clogs so asenjirinde ugocha mapema tukulie tokonya mbuyori totembuyo tokonya nubwatu mu chando utagiti go develop kuchaka bono oyo konye mapema tujikobekia na bugo prevent turwa tikogorwali yes igonga services chinchiro na bongocha enchekiwe Mary kutoka Nyatieko agoteba niulizie daktari kama wanapeana dawa ya kureduce tummy and if they reduce is there any side effect yes this is what rigi etami nenda
ndubwate amafuta ko basinda utari ko baso mu bironde nabono alpha and beta fats abako baga boneka rwikira ali mu ngurigire tuli na mafuta kya yagusumbwete na ndi ndubwate chi method chinyinge chokurusi ende without side effect ndubwate pills chi okonyu chichiko sanyenta mafuta ali arase walls of the intestines akogerenda yachibusi ndubwate umuntu bwate tamienene asinginje colony yaye akoba constipated yani bwate ubuchabu ubonge bado ndubwate process na to weti process ya enema turusi ubuchabu liboera usitoko chintetere gose amariogo arosiri kurwa semete awuji gose ubuchabu libonzi boera usitoko nyorana amafutao igari sikoye yenda na ndumwe tumnaona ntumbale ba after path enda yabe gutigara bosietera ne time yes potieli ndubwate amafuta tokoros ourselves ukumasa chendelia yasira etabwati stretch mark ekwara guchimengora yani njire ndina akunyutrate akunyunyuta amafuta ali guchime pakendelia aba flat utari gukora utari gutwara side effect chiali inkozi yani njire ndi ya stretch marks yes asante sana Mary koronyatie konkagerete kuiranirigwe daktari amabuli akono gochario kalioka nara utumire nera gotebanga nkogwenia muri menstrual cramps mbato muchando ekero nkorora amangana yo mutinya sabasubati abasubati bali bago ikachinga kichiri chitariki cyabo chiki bacandika kero umuntu kabisa asingi cyako garagara asinde ko muromo desiro lya muri na ndumete bali bago kudimo no mu butoko mutu ko mwati go cya asingi nje ya cramps iliyo gondrolo tenesias ikiagera cramps ne ko gwaso kwendeli ya enke ose cramps ne kara manyinga ali akurwara marito asingi nje wa affect walls cyao chiko tigo trimbo kya manyinga so aikaro wekirega aliga twako eliogo watiga uchakira umuti nyonde watiga ko experience amangana ya maumivu gose yokoba abnormal ukore mo ko romogongo enda umutwe utayi gukoragera utabwati appetite yani kirigendo paka nane gitoro cyakobora iyo gondro rasta nkige kwirira cramps chintu aramanyinga aramalito libaga gocha kawaida unataka irigocha cramps litangani na manyinga ikoba abwataine na manyinga yakubwata na gende gitangani na singincho atari gosoka kali buronge asingi okonyora aitubwata umuntu imbalance gose ubwate history mweda ndo bali muna chagite gera gachaka na cramps gose asingincho akane akoganie embego tagocha anyora abwatane so asinjirende okostimulate gukori kwe uterus yao na ovaries chirikia karuchikulirisia manyinga chiarusi abwatane bone karago tirimbo go chance achaka gusuma goika asingincho yebinde binawoti yebinge ekamukyabo kerena amanyinga ayekera gutirimboka because omuri cyao kitaringe buya gose asingincho aganyire mono achaka tabwatiki atali furu yani atali ya mororo atali ya mawo gutirimboka bono kubwata nakori na kutokoroka cramps nuko stimulate kuri wechi words cyekara konyo gusuma go kikyare karabwataine tari konyara go furo go ikangora yagera gwatwara mu mifwari yenda ikokoroma nabiko nyareka na singincho ubwate infection pia nabiko nyareka nerete cramps ibolindana ditokuboli kolendera ndo murigererio mbole iri akuigwenda gaigakera kubata guchima angeneri kobu niga kuigubururu ende kumuroma mnerio koba drilled yani mnerie unege tobo gitike gotoboa ego segeswa yes omanyete gasiri kobu ekero kuigwo gosegeswa ekero kuigwo kumbatu kogo chikwende cho linde yakobora inde kwanyorere nkongupa inde kwanyorere gocho bunama kamashi bunama miri ebisini ini ine sign yamo ekobaso mujando tukurukana mipa ekerubwa tu mujando bwa mipa ne bacteria ego so ase colony yao asingi njiyo ko lichindagere chibwa to buchawo ose asingi njiyo ko constipate yeka indagere lyagunda senda ase colony yao asegeka yarete bacteria ye ekurukwa mipa so ekare yachire amipa ne bacteria mbesana asokubwena kwa ekoro kongusana ende ibwato mutu omakongo ego sega kabisa lakini ekarukwa lichindagere chibwa te salinity ere igoro na liko nyarekana yakoro mamono ekero buli tichindagere chie pesi aboko nyarekana chisa chinyinge kirete abego sega sapakonyore atakire koleta chialisa lakini mono kwa sega sukolia emineti na nobwate esaini ya mipa na mipa ya rutokubwene astenesia sapo center igo mo ligerita na gukuminga na kienda bona yansega saigo Tenacious Herbal Center mbale bakubolinga tutebererie asigutuka gusinige bwate branch chinde go chinyamira go chichi county chinde garbatare gusiguika bache busonga
egentekane ne bono iga tenesi asiye gotoka chinsemo chia bosungu arie ase omuta ochogo yani ekero kurukuru Nyamira aitirigo cha tauni uwikira chogo chichinya ine go sembarabare nesto ya Naivas na tenesi as apo center asinginjo ne center asibona iga era samu ligenteka nenu mo ligiriri Ndizi TV atakiri kumanya semambi yabono ayota kiri goja litukiri murioka ayande no ba Mombasole no ba Nairobi ole iliyo na botogo deliver we can send through a parcel so litukuri limo na lyogocha daktari agokorera analysis ero monyene agotebia omujando obunongana ama tukaya ndonsi ipino bera andonsi asole aboko nyarikanirio ogorike asole kiagarara transportation yabere raisi na abaisiko ya Kenya aboto gutumirio lakini ndeka na tugotakite asokwana raisi tumanye omujando inkiego kosi na bono tenesi asiye gutoka arjo muno goika chogo angena team side go sembara ba nesto ya Naivas ayukuri matere para igoro kuri ligeta linana tuligeta tenesi apo center limited nelio oligeta se erumanyite wana cha kambegete udi ya tenesi apo college lakini next time kagocha goche wiki gocha ogocha gocha ne udi ya tenesi apo center yes ikiara bionsi ne bintebimo asante sana daktari mwancho muligereria ni gotogendrete ko baime yo moroberio tugukwanira mangana ye Amariogo yekigusi emechando ao eria bamurigereria genderere kurikaga iga ande ninyegenete ngomonye gitari nagenda tugukuiraniria na andu isaneke onye tuguisaneka na ande na boko boria mbako isaneka singenjo ni gotoliga iga asengenjo yao asengenjo mereme yo akora niga kogokorera aye igo bano mwancho muligereria tibuo bwa kuboliri wenete kuboria daktari ansamonere ntagete gukuboria echande tabantu abange ane nabasacha ntaita basacha motegerere rere karona atebetenga nko twarande daktari ase studio ebanto mete kwa niaba yabo kabisa mbaborerie omuchando nore okorokwa nga erectile dysfunction ora sabagaka mbali gukwana monta koranga ngukwana bono nachire gosiria trust gosobuga obugaka bwa yebona njere esteem yaye yachire kuira nansi akuwa bana na ndinje manyuna na bonkerete iga na kigocha yaba kwanyora obugaka aba batumikire chi shortcut gete bachirire gento tokoroka chi Viagra omonto enda unywa ko batamaiti dosage boronge nkira nwenerete kwanyora abantu bandi basiriri ubugima wetera gutumeka Viagra asengencho abwatu muchando erectile dysfunctions ono daktari karokende Tenacious Herbal Center no bwatu obokonyi ogera tokonya bagaka baito batige kogenda mangana Viagra ekora ngoku bali bakoera tusinyunga itokwenda ase kanto kwa nego ya bagaka gusaba sache buna bagutumite ndubwate ED erectile dysfunction igwa kwanire Ewono. Ndubwate PJ premature PE premature ejaculation ndubwate asaba bagaka baito ndubwate yendo tokorokana libido low libido ndubwate yendo kende tokorokana prostatic ama yani prostatitis negendo kende ke kwabasaba sacha ne blockage so ekartu kwana igoro yobo sacha ekotu kwana chinsemo chiriaso ni chiabasacha lakini ekartu kwana igoro ye chinguru chiabasacha nere itu kwana na ase yonsingi mekartu ko yebakamo itu bwate premature ejaculation itu bwate ED that's erectile dysfunction so low sperm count that's sperm motility irense ndu bwate liquefying time yani ekonyorana chinsa chinke koba no mwanjio ekere binte byose biko baso omuntu ekotogote abana subwenge binte byose abwate low libido yani achi awesi kustamili gose wekerania amagania yake bosacha asomo mwenzake ebinte byose tubwate iriyo bolyabo lakini ende bibwate gento yakogera byacha umuntu tari gutwara erectile dysfunction bosaigo umuntu tari gutwara premature ejaculation bosaigo abantu bali munabona ko nyara wanakuranye walikuwa wanakura nyoro yani asenjere tokorokana masturbation
abantu barokonyorana hormones chiabo maite na basaja na bambo bwate hormones mnabono testosterone gonadotropin okonyora chiabo chirense abantu bali mnabono okonyora asingi njiyo koli chindagara chimpe ose yogo tali chindagara chinge chiwo chikogara bakine stamina chiabo chikine banyora babire wiki abantu bali mnabono okonyora lack of zinc yani zinc yoke asomobere okonyora na motility ya sperms ya iranirense abantu bali mnabono okonyorana asingi njo yebirengere libinge stress kwanyore transmitter yaye iriye kogara ubusaje bwaye bwaterina yabire wiki so asenjerende ekero ibintu byose bire asomubiri bw'omuntu nabwate isababwe kogara bitajete ekero wekira ali stress ego tukura alirina ekosi ya onereri ikiagara umuntu umuntu cyaye kirense takoegwa iriyogo y'umuntu singi yaye korteki irense bono kiri umuntu nabwate iriyogo de specific nakeko abandi babatana nahirwa Amariogo Yemete usike gusi nakire nyagitari umethando bure bakaba kutumia fiagira ati bado takokora gasi asinge njo yake ifiagira ne stimulant ego stimulate ki onye transmitter ya hotel gas because nere ko ignite isere kai ignite an ignition nere ko trans ko ignite ko se wokia engine manyo koraki manyo chaka gotenena so onye teyo no nywe fiagira teko kora mirimo so igenteka no wendo korae solution yao ugocha turaramanya kwanza umuchando nga yo chakirite ingeko geroro ekeretu manyo kwa iriogo kulingana no muchando yo aso chakirite yes igo goika mwamanye keini ye kwireranga mugakoyo nkikia mulia oino muchando bwatatabaga enambe nyingo mubaro monene bwabagaka batari konyara weso ketingo manyangae ase nyagitari yao beso kiriange igase manyete ase nginjo tenesi asibago chabanyorana eripa yani ugo cha personal ai no munyagitari yo abange bamanyire bono rero bago changore umete gitulinche naye bono ngintungirura betonte nenda singinjo nimbwate solution bono bachakira gusibuka lakini bari batarasibuka umete bono umuntu bwate sukari umuntu bwate musaje bwate pressure ibindi ibiri na bikoira ni sukari yao yani chinguru cyao cyo sacha chira nansi umuntu bwate blockage umuntu bwate prostate uso bwate prostatic cancer nafoko nyara chinguru cyao cyakorera kichiranireze so ibindi bibone karo chinguru cyao chiranireze ubwate pressure tikakwenda se stimulant buna fiagira igo stimulate umubiri nabo boko igo nachi tagaswa nyumba akarara le toro no mwanji oye akararire uriyo tamama mbyo genda usibo tukolie karanyo rosiri asinge njo kwa stimulate te manyinga yao na sali mekitichete ugate mekia bono goiko kole kiko siribo mabwa boni ntokora ayi njungora igo mete tu inje nayo weka to kwana gogo ika reception ko boli buna injo chikokora ime ayo goje igo bate umate kwa kore ukikoro munyagitari kero butwe iki tukwa ninje naye ngoligereri ndorena ngayo muchando ore ngoiriogo ikubwenia omuchando yo biyo kabisa igo bana abasubati gosabagaka mu bisano n'abanchi baino onye gutumeke ibinde ibinde stimulant buna daktari atebire bichi bikoletera umuchando iyine condition nande gushugulikira uraisi na Tenacious Herbal Center egero nyoro obugwene daktari ndetora ntogeria nga karugwa practice serious igasi yago asege kigetambe nkagerete bono abaro ire bali kwabweniri babwate chi condition bayetananire chinyagitari kurinde bono bachire bawadinga asante sana daktari rero igonde buya ABCD orara ntogeria ngo no murigeria tabenga kweli Tenacious Herbal Center egente getangani abaroire mbataitio exposed ya secrecy igotingo gotena nyarebe nabwenete tatiganda gotebina abantu bari mbwata bange ntanyari ko barankore babwata abana ba daktari karongo kwana abana ba daktari kemine dinde biological fata nabakonyire asinginjo batari konyara konyora burito abandi bari ko misikari banyorero burito bona abana abumanyete nabongo barana abana banikera inje nabakonyete kibaho gikomera na sabo bakanyora mbwata abana abantu bale munabone karongo je konyora platform ase abandi baroko nyabali willing batana daktari ko konyora ase mdaru testimony yana nabongo nabane kanisa igo konyora na nimbwate forum ndaba testimony baruga igaboka abanyana uyo gwanja kiagero manyete obubweni privacy muntu tete amanyanere lakini uyo bwenire uiguru gusukikwa yana na hata itiko kwana gante ebiri abongo muleta na net bya ruo rikyana yare bwanja lakini urite yo kubetera libona bano kwa bwene urite ndo chikuru testimony yana lakini ase miaka over 11 years na korere gasi
age yani tingo nyara kumanye kubare namba na nne kiye kugera nkarasite gari asende abantu tubagocha baje kubwena asinginje yake liveros yani umuntu ekara bwenda oti umusani na asara umahitasi na bwene tendency asi nayo kunya korekera litukungu wakeresi umugongo kunyari mahite muno umugongo ekaro kunyarire nduwate bitanda bya massage namariogo tokorosia aito massage igago kubweni paka gwancha na kwa bwene nakiye ko era tendency asi totane tubwate alternative medicine tarachi munyu iliogo likwanda guchinda nduwate iliogo oranguriru likobweni nduwate iliogo okweyaka likobweni nduwate iliogo gotiokerera likobweni so nduwate type chios nakiye ko era kurukwesena so abantu twabweniri babweniri iko barabange tutanyari ko bara tukore asimya ke twabe igoe gasiningie gokoro Tinashes Herbal Center onya abantu na bange bakonyegire kurororo nayo nyeti kwa maete kwa yenyorire singinchanto bagusira singinchiyo gutamanya igo bono mwamanyerero ime ya Ndizi TV bwansubo mugusi karo daktari agendera to gutwerera sobo ime akotosemia nakia kugera twale temiro bili bune yega yakonyo mwanchu mugusi ominto egere twagendera gusukia ubugima. Asante sana Rebecca Mora agoteba mboleli daktari ekero montago chaka kuchencha engosi ekala yengosi amagoro amo na maboko nandega kwiyagia se akwiyagia kigima umuchando yo inkyurabe asengencho na chiete ngatebigwa kero kende lini riane libwate umuchando ntebeli daktari ga kinere ambi kiburunge Rebecca omanyete ekero montago chenchi engosi ekara ekare ye ne kintu tokorokane melanin melanin nere gotitamini kara yo mubiri usiye ngozi yo muntu lakini ko bwa monekero bwatu muchando bwelini lina biko nyalekana lichenchi kara pakebe no yero sino no orange was white na biko nyalekana lichenchi paka maizo kuligeria maizo boli gali yero ali white kabisa white muna mabere so ekarolini bwatu muchando na boli go chenchi kara yo muntu na ekaro melanin nyire nyinge na biko chenchi kara yo muntu pakora bese wose omuameti ekere konya so ekara yo muntu ekoba determined na melanin ya enga kingana asiri sangulia lakini ende yaba determined na kilini ya olire buyanga ni kyare lolika lya muna likonya gosarika muna likonya gochinyira boli go chenchi pake kare sire otiko mwanya bantu otuwale kare engao itali ya mwanya bandiri yellow white njire ne osere cream nabukonya ala lichenchi chikali chonse igoyo na tebiringa kero kinu muchando bwelini igona borabe noro injwe Tinashes Herbal Center onyariko bakogosulikirwa nara okobolia akorokwa John korwa nyamabaliri agoteba naro cheli tangaso lya daktari Ndizi TV elietandiro akugweni alikorokwa insomnia tigango daktari araerera iguru yomuchando yegera tonyo manye nabora nyora bandi ntonyo bwate tutamanye tigosenoro aro cheli tangaso ndo muntu muyesa naro thank you akwani insomnia no muchando boko buruchitoro when you lack sleep or when ekaro sleep patterns chiao chi tayo burunge abantu bali no bono konyora na bawo sobuli saine aje kurara saa 10 abantu bali abako bakabuki tabwati tora lakini nda andu baro konyora butuko tarairi mugaso arairi pado ani insomnia bwata so ekaro to kwa no muchando insomnia eto kwa na lack of sleep wose sleep patterns chiao njiboronge gokonyora kurara mugaso lakini butuko chitora chiako gokonyora mugaso turi kurara na butuko turi kurara andu baro turi kurara butuko na mugaso no tali asingi batasa wori wose wale pisi asingi tora chitayo so ekaro kwa buru chitora asingi njo ya kindi yose gonya kana stress kwa twara agonya nukuruiru muna bono ko bwate kansa na gonya kana mumifu yani njere nyo chitora chikukobora nyituri kurara use wokurara chisa chiriji chipat yani chiriji tata kiri kurara chiao konye usundu gete karole gasi lakini go ikabolere chitora chiao ayubu atu muchando tukorokana insomnia no inche na maitenga insomnia no muchando we chitora komo bolia omorigererio mboleire aho yago teba daktari na bakwanire na Sara Bwese studio oyo Nora onchomba korwa chinse mocha Nyakembene South Mugrango nimboate omuchando bwokweba memory loss ingakingo kora daktari ekero bwatu muchando bwokweba
bandu bali bakwe babwate memory loss nande ndiro bwate memory yao index irani rense itaraba memory loss nande bandu bali bakwe basingi babwate umuchanto kurukana dementia n'abantu bali bago basingi babwate umuchanto kurukana enzima abantu bali bakwe basingi babwate depressed yani bali depressed abantu bali bakwe basingi bali stressed so ekero bwate umuchando yo kurukuna memory loss yani ukwebe bintu bya naboko bugorike bungo utete gusiye ko chisiko kwebeke buri nyumba goko ina nyumba kwebeke bungo kwa bugorike buri goko ikasiko wate abana bana binte byose byamburi kweba gusiye ko murango ubate ke buri neke bungo kwa ina na byose ekero wekero umuchando buno yo bero mu bisana ihe memory yawe yakoreke yairi yani maso stichiko bugoria memory de dokorokana te memory tissues ya se brain go se asigura aso bongo chiakeire nege ndogereka ko era chiakea otoke oxygen ya otirigo ikana bigonya kana singe nje miki ya muno wono mukito go supply mbeo go oxygenated blood ya so bongo dokorokana cerebral artery ya beire narrow ya singe nje cholesterol nyinge ya very clogged na bego ke iye mbeo go ikoreka ya ke irigo ikembe go iko mutu what na ndikwanyora nkwebole na boko nyoro gutumia caffeine nyinge caffeine ni kahawa koko chai yani machani ebe nyinge nabakonya yirire memory nabakonya watumire amariogo amange drugs chirire nini yao nabakonya watwore stress nyinge paka chirire memory nabakonya n'ubwato muno imbalance paka memory yawe kore esire nabakonya n'ubwato muchando buno bono sino iwe sukari obere kigetambe oire memory nabakonya n'ubwato muchando buno bono yo kansa oire memory so ebintu bikugere memory asira ne binge asimwanya bantu lakini bono ndubwate lyogo ndubwate chi memory booster naba no mwanafunzi ogoike klasi imebweba umanyete 844 ego test ibwate yani gasi ya no go test the capacity yo mwana ko memorize kaligende no tasoma gijo memorize ya waitira matemo so abana mbaro ko nyara bako wasingi patari ko memorize kiri klasi imena mbe yamo ako igukere gento lakini ko memorize chiko kama matemo kiaburu asingi nje memory yaye erezi te memory tissues ya jirezi ndubwate lyogo liko boost memory tissues ndubwate amafuta buno bono mega ngo boost ya memory tissues so ekero ubwate umuchando bukweba igente tangani na bugo chapaka tenesia stopime torena inkie ko ere memory ya igosira onyinga fini togotebi tegonyu stimulants chinyingi onye nasige njyo birengera bihinge togotebi bono tigatoko chia depressant etikorengera limonegero lakini aso bwenge aingiana ikominelina ndubwata amariogo ako boost ya memory yao uchake kuinyora uborobe buya na yo tari kweba keni yose nyino mwana funzi oro chako nyako matemu asinge jatari kuinyora ai morete tomweriogo gosinjo mweriogo egera anere bongo bwa boost kidogo uinyora nera itamatemu asante abuno wakwango kiringa nabogo boost memory yo monto kurende nkonyorora abantu daktari muna gwate wa stimulant chama amachani ayo muntu naranya taranyo machani y'umutu okumwati mutu okumwati lakini muna nyure chaye ya machani kwanyarango iranire nomo addiction ya machani yes ekero muntu ako addicted addiction yako banteliva ekero muntu abere addicted ako ba dependent yani natakunyara gudu without it addicted abeko bana machani abeko bana sigara abeko bana maru abeko bana ndagira so ekero kwa abere addicted na abeko bana tabi mwe ta ndo bara addicted buno bono gora kanzo ndabantu bara addicted na sex abaswati boli ara addicted kabisa natakunyara gudu without so kini yose naboge ku addict nothing in lifestyle so egento gokora egogocha twasibirini ririao twaru start addiction in it twamanya ko product igochiko garo tware o withdraw ngora ikiara mundu gutwara ari withdraw syndrome onye ko addicted na maru ningo heli ogoli gutika maru bone ko mochani utige bunakwa because umubero very dependent na pokonyora tukonyara gutika abantu bare addicted ne chinta tari tukorwa na painkillers takonyara gudu gutawo tukonyora no mubuko yabo painkillers because tekaberega no mutu ngatiri omedi bono kyokora ogo chari twa irania twarusa addiction yali aseriri ntobwate iri ogoli go sibirini ikorusa addiction twamanya ko iri ogoli go chikogero chako tiga ngorongoro onye ne painkiller onarete goto ko iri ogoli go chikuwaka ne painkiller igo wakine nervous system mune paracetamol lakini rire mete itarigo chiko effect yedons kwamanya kotiga ngora watiga paka kwanya wakuri iko addiction yedons umuntu agotwana yabane ya machani adigo chandika sio kantenesia si ngoe
ikiego chikogera utiga machani ebuya gosekwa nyuri molimo mati twarusiria addiction nyuri molimo tebwate daktari singenjo chinga kinebiro byaito iganga twaberange ense ya mone nusu engima lakini torojenga ne chideka ikomichio katwa ikaransire gaiga tutabia subwango obuya bugotumeka Amariogo Yekeusi korwa Tenacious Herbal Center. Amariogo Yemete Yekeusi agotoka Tenacious Herbal Center. Nabuna nate aba Tenacious Herbal Center ne center. Is a center hospital ne company. Wero recognized ne serikali. Wero registered. What the documents ya jiro buya na ende legalized. Na Amariogo aye igagwete ebirengo biri bitakire gwete wetigwa egera isaniki gutumika na mwanya bantu. Igekero gutumia Amariogo Yemete arosiri ku Tenacious. Tenacious ni bwata ye kurusisiko na ye roseti pado eroseti maito mno bono kugwa kitore ne organization go sene chi institution chi ne je serikali mno bono kiriri ekokora research ne serikali sa government institution ekotokonya so gukora research asi bintu birutanya ari gukera singe serikali ne bwate mo machineries twatumia bintu mne so ne bwate ndubwata Amariogo ayosi PROC agutoka nande aikiranite nubo manyi buri wego nando manyite daktari n'abanyagitari baye ba Tenacious n'abantu basomete manye Tenacious paka yigwire sukuru na bali batanyari ko soma turuju nabono I'm doing my masters as aba bali batanyari ko kora ikiagara uranyo kibese kire kinjinge batanyari gwikera babwati inseji bakunyara gwikera so tware dire sukuru wange so ekarugo cyari Tenacious otakire ko nyori ryogo na ni service ikurwa sabantu basomete bamanyite babwato manye no ene ka to ko dosage ndurigo patisa ekotoko kwa kulingana no mubero no burwire bwo yekerugo cyari Amariogo Yekeusi na maya sana ikiara ko konyo mubere kubwena akukubwate si mubere kubweni uburwire which side effect kya ikire chinke ina Amariogo Yekeusi lakini moneka ruko yanyora Tenacious uko yanyora ase obumanyi bwegoro no butaramu na nige pimo na kerengo kirio ko yeiseni na ndumanyite rijiko lito ndina turikwaegwa iryogo utarapimo yondo takiri tumanya iryogo ito ko ali ukubweni asigete so tati tonywa Amariogo mange ajigusalirina tonywa Amariogo mange ajigusalichinyigo na ndoru oroko ruarte monoko bwa muna kwali igo ekeruta kiri kubwena watemire gwetando sipinya gitari cyonse wasinyire ayikora tema iri baro umete ya Amariogo Yemete Tenacious ekeruta raenda ndo hospital na ayikora ari ngori gwo rwo sunu ruarte na hari azuri utete guchakaliyo ko tata gutumia Amariogo abwate ki side effect ayina na bogo chaliyo ko muno kwa igono mutuko ngatiga injuri tanga ntura manyu mutu no yoke na buranyo mutu yo gwati na sama ngenjo tanyu tamari togo tigendo nyoma mati so karibu sana Tenacious na Tenacious igotoko muchobosongo igachi semo chia chogo aso nyomba ya oraiti yani tosinyene mbarabale nesto ya naibase nende lieta para igoro na paki nyuma etero igoturigo nyego chandika arigo chaliyo kalioka paka waikari na Tenacious yoma etene ya kisasa igonto bwate mangana uno bono mate ndubwate website ite korote tikora ibinde byonse komanya na bokonyora na kwasire www.tenacioushcenter.co.ke ose okonyanute tukulikali uko bali batanya kulika SMS bonega ayibuna nguru ega ndikeri uko yani email ase info@tenacioushcenter.co.ke ose okonyora bali ba go so bonega batarikere pindi eke ose batarikere evi muno tukonya gukwana ga mangana ayito twakwane na Sara aiso ase we YouTube account yito lika Tenacioushcenter Limited na bokonyora kwarira mangana twakwanira ro ose Facebook olike Tenacioushcenter Limited onyora mangana yonse pia Amariogo paka ni namba isimi na bali batatu maida bandi ngoboli bani namba isimi mura kwana ko mwacha namba isimi ere 0726 92 45 45 na manyi mono kwa kwatire karamu like namba isimi engororo kabisa na bali babwate memory ere borongo mune ya ko memorize 0726 92 45 45 kwana sikigusia somongo no liga tegera isikali enoti isano ibere isanemo kianda ibere inye isano na bali batatu kupuki mambika gosiki nkorwa igabaje ayo gwaka sirandreni wengororo iga kabisa ya office ayo turiko beka 07 ayo gochaka liyo kago nango teba enoti ibere kigo ikainya oli keisato isano ibere inere namba ogopuki ayo gwaka iga eso irandreni ya nyagitari opuki otebe nande tugo chansa gete ndoro munyagitari igorike enoti ibere paka marakane olike isato isano ibere waikira Tenacious apo we yakere koko ni metengo mugusi obwatira mangana yukigi mobwatire nechi nambe chogo kore mitandao goike namba yesimi igo na chagwa kere na ndagutarire mu igure Tenacious sese gotoka njogo
gasumo chobosongo buna eresire igo kianda yekome daktari ngana ya yo mwalio igoro yobotumeki no bokoreri bwa Amariogo Yemete kero tugukura asa abantu baito abarigereri baito bagusi bonse asibaturigereti Amariogo Yemete narari ngori tangani arafu ayande igajite maiga nande Amariogo Yemete no agutigara pako moise kyare mete nyasawo nyitongete igari asomuchaka no asibali bakwandika nzamaiten umuchaka no nyasaye gatongete mete nanda agatana nabaire mete nechindagerechi muchiri chibakonya asomobere kuba wenya igegente ketoko kwaramuna Tenesia Support Center sto kwaramuni e company ya Tenesia Support Center ndumo director nebintu nyasaye chagete to kubienderera kuchibosio igo Amariogo Yemete ngokonyane lakini kubwa mono aya uri uturigete kurukari ukarekari chandegete no burwiro bamugosaso bode gusorojo murire asaruarete tikakonye gochandika aye morete Tenesia sigari utari gochandika kendi yose egare to mupime to motebi kwa burwire kwa zirinya gitari kuri burwire bwa kuborire injwa etubonyore mborobyo egare to batimburwire kiwate egare to kwa Amariogo na Amariogo ito na Amariogo akoregasi na ndo monyete kogocha gwaja mapema ikiagere gasi igoje ni nyingere na abantu nabange gwaja mapema egare to kwa Amariogo obwena na yuchi gote yabandi uchisiko chumwe muna abandi bakonya batebanina ya Iliogo bono ria tigaira asirire kubona gusiye itoga Tenesia Support Center na kubwa mono ayuri ukarikari kwatwarira obatobona na njinde tembo munyagitari tumunyitia soguchi gosoma ya Tenesia Support College nero kimbegete swetire igotoka busiongo ari Twin Towers asikisi University ya Kabeire yani njire ndina maigari street iri ku stadium ori iri nyombe nene iri na Twin Towers jisinya ine ne nyombe ko kuna elimu center so yeye ko kuna Twin Towers oseri rongo ya Kabeire na konyara Tenesia Support College egero so mama ngana onsipi yo nyagitari lakini ndase ayo sipi na bali mujisi amujisi kumuna na wapi na wapi bate bali mambi yabona ahina boso asi website oligeria mangana ayo sipi college www.tenesiasupport.college.co.ke onyole details chindoro kabisa. Asante daktari mbia muna sechinga kinibiro wikase studio na gotosomia amange igoro yobotumeki wa Amariogo Yekigusi. Sawa bia mono mwanchu murigereria wikira bondo chenga twikira mwele bwenkwana iritukulia lero nyegenete nga gwesomiria mange lakini asa mange no gokonyeka kwa bwango ikaga ya Tenacious Herbal Center onyoro bokorari kurwa se Dr. Joel Omayio wika ejumaine gocha naende ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika Amariogo Yemete amarwire buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwire bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwire bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigerechio dutogo koereza bunorwarete wata tebina yiga una botim kurara gabungo igunde bobe igabuge ntugete ngokorekana kiri ekartu anyorre tu akorre to konyoro murwiro oyo atakire gokorru massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'inigitari yo Dr. Joel Omayio ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke wego naboku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya stationsi Ndizi TV ubwenso bw'umugusi